music sang ka kah tung lai, voice teacher cih ding khawng pen bel ka idea om vet lo, ut ngei vet lo. A kilamdan ka zak ciang bang kei nuam lua. Ka zawn zawn. Ken nopsa ci. La hilh nopsa lua. Yeah. Ina, hih lai munah Siamah San Boih tawh, ko nupa tawh, thudotna ahi zongin ah, holimna hong nei khawm nungin ah, Philip and Ruth podcast panin ah Jesu min tawh muak ung ei. Okay, okay. Nambat khatna, nang koi tai munah tua intak om mate, nong paina hong gen inla, tua tak ciangin ah tua intak bang sem cih hehpihna tawh nong gen thei dia? Okay, kei pen tulaitaka Indianapolis a om maw. Ka nasep pen nih khawng om inah, part time dan vive mah ka sep hi maw. Official zaw deuh inah lasak maw, la hilh, la voice lesson pia, tua khit ciang tua lo, weekends lam pianah, part time restaurant khatah sem maw, waitress dan ci dan, a tuamtuam. Tua leh, tua voice lesson pia hi ve cin maw, tua pen inah koici dan a kha sim maw, kum sim a na hih sawm maw, koici dan vision? Kei nidang a ka kipat, bulpat mahmah leng kingah leng maw le. Nidang ka kipat lai maw, music sang ka kah tung lai, voice teacher cih ding khawng pen bel ka idea om vet lo, ut ngei vet lo. Hi inah a hangah, bang ia ka siamah nu tungtawna ka ong inspire ngiat maw. Tua pana kei suakta ngiat ka hih ciangah kei hih hamphatna ka ngah pen, hih dana ka hilh sawt khak pen, mi khat ka huh theih khak pen kei a dinga, Pasian na ka sepna lianpi khat hi cin ngaihsun inah, a tam a tawm hi lo maw. Ong pai sunsun inah suakta ngiat, la pen a ukten ki-uk ngiat e. A hangah click khat, click neu nih khat, tua i mek theih leh tampi tak kisuakta ziau e. Tua a click te muhpih nuam. Inah tua teng amau, voice lesson bangah i gen ong tel lian inah a kilamdan ka zak ciang bang kei nuam lua. Hong ci mang e. Ong mang inah kei amau sang lawp zaw cih dan. In ka zawn zaw. Ken nopsa cip. La hilh nopsa lua. Yeah. Ka hilh khak mahmah nopsa. Pasian zong ka upmawh, kei upmawh maw. Teaching gift khawng zong pia hi nuam ing maw. Pasian tua lam sangah zong. Ka ciang nuamsa hi photphot na hih cianga. Tua tak ciang zong hilh thei na hih cianga, min zong tel thei cianga, min zong tel theih mana, tua zong tampi khantohna ne. Pawlkhatte thugen uk pong inah kuaman tel thei lo cih khawng om e maw. Tua pen bel bang cia kisit phat kul e na thei na. In a hianga hilh nuamsa. Ka student te dong leng bel. Aw, tua ci tam thei lo maw. A hang hilh pong kai ve. Tang den a gen dan na tua a tel thei bang cia. Click cia a pau pawlkhatte a dia mate. Tomno khat, tawmcik khat, huih dik cih khawng ahi, amau kisapna ning khat tek nam dia maw. Tua na gial khakna tung tua. Thupi ei, thupi ei.